tere , siin on aeg One ning täna ma olen ühe videoga tagasi . Need peaks olema vist kõik korras , jah , on küll . Ma juba proovisin seda kõik , aga siis läks kõik sassi , siis mul ei olnud see mic uks , mingi auks või midagi sellist ei olnud tööle pandud . See läks veits nihus asi . aga noh , nüüd ma olen tagasi . ja täna siis Brawl Stars . jälle . mulle meeldib see mäng . Ma katan selle logo kinni , siis ma ei saa copyrighti . noh , kas ma üldse saan , seda ma ei tea . Nii . Nagu te näete , ma sain täna bämm . mitte täna . ma ei saanud täna bämmi . ma sain . ma ei mäleta , kuna ma sain . õige , jaanipäeval . sain bämmi . Nice . ja bämm ei ole küll mul päris hea , Power 2 nagu te näete , aga noh , võtame . ja nüüd me mängime temaga paar duo showdowni . miks ka mitte . jah , mikrofon ka siia . ei ole sama . ei , see on väga õige . ma ei hakka mitte kunagi neid videoid tegema . nõnda , ma panen selle natuke lähedamale , nii . ärme keskele rassi , palun . palun , ärme rassi keskele . see oli vist liiga kõvasti . sulasid . Me saime kaks power up'i . mul siukene halb tunne , et me sureme , oot , see ongi mu tiimid , miks ma nii , ma olen ikka suht loll . nagu super loll . Holy Jesus . nii . teeme push-tampi  Buskamp on lahe asi . oi , õnneks see pulli näinud . Buskampime edasi , ta ei taha minuga koos . Buskampida , buskampima . ma suren tormis ära , ma suren tolmis ära , tolmis ära . Holy Jesus , mine ära . Ice meil rätt  ma tahaksin tulla Crowd siin mängus , holy . oi , Peki , ma ei tohti lasta . nii . ja tegelikult ma ei tohiks keedutada , muidu Supercell arvab , et ma teammate'in selle . ma teammate'in , oi , poisid , mina võtan selle potion'i . ei saa ka . no kahju . õnnepäev on käes , õnnepäev on käes . mul on 11 power up'i , see on lahe . ma tulen appi sulle , Bella . oi , power 7 Shelly . ma vihkan Shellyt . Shelly on . oh my god . ta on veel elus . ta ei ole  ma ei tea , mis ma korjan lappuga , et mul ei lähe neid vaja . ma ei tea . suva . et siis jah , et vaata , ma enne mängisin Bravo Balli , see on mu lemmik põhimõtteliselt . tegelikult ei ole  igatahes ma enne mängisin , päris mitu raundi , siis mul oli seal see Star Token mindi koti . et see oli seal ja siis mul oli alguses 1640 või midagi sellist . ja siis ma aina kaotasin neid , ma nagu lihtsalt kaotasin igas raundis , lihtsalt ei olnud minu mingi õnnepäev või midagi sellist . aga lõpuks me võitsime 1-0
mõttetud . igatahes jah , et me mängime veel mänge , aga seekord võtame . okei , nii ärme rassi keskele , näe seal on ka , seal on ka , seal on ka . oota , oota , Niita , mine sina sinna , mina lähen siin . ei oota , seal on keegi . hakkame siin . nii , lähme nüüd järgmisena sinna . oi , seal on Piper , kuri Piper , kuri Piper , kuri Piper . oota . ma ütlesin , et sa oled surenud . üks löök . Piper saab mul pool nagu pool nendest eludest , mis siin on , saab neist mul maha . ja te ei taha teada , mis siis juhtub . mul on umbes nagu mingi seal umbes noh , täiesti keskel , eks ju . ja siis ta teeb kahe löögiga mulle . see on mul plaanis . ma buskampin . ma varsti enam ei saa buskampida . mida ma kaotasin , on miinus üks . jee , see on väga halb . tuhat kuussada üheksateist pole paha . aga nüüd me mängime . ma tahaks robo rambelit , aga ma ei saa , nii et mängime . ma ei oska valida . Heist . Bämm ei ole just kõige parem , siis see . This is so easy . Too pretty for pain . oi , ma olen kaks kohti . loodan , et on ka big OP . okei , ma olen tast natuke parem . ei ole kah , ei ole . Ma lähen rassin peale . Teie kaitske see . ma lähen rassin . jaa , tapkid ära , tapkid ära . tapa mööda . ma sain kahteks , oi , 78 . Holy shit , nagu . see oli hea löök . oi , ma karjusin mikrofoni , see on vist väga halb asi . palun vabandust IR-reibi eest , kui on üldse IR-reib . ma toon siis natuke eemale . ja . siin , Rosa . Rosa is mine my name . kas me võidame ? oi , ära võta kõik peale . oi , ma vihkan Barbit . nagu kõik peale Barbi . nagu ta viskab neid oma kõigi neid asju sinna maha . mingi viina või midagi . lähme peale . ja poi . aga see läks vist halvasti , see löök läks väga halvasti . me kaotame . Haledalt . suure . siide . hästi , tehke damage'id . Lähme rushime , meil ei ole muud valikut . väga , natuke võib-olla on , aga nagu samas ka mitte . okei , me võidame . ei , me kaotame . ei , 12 pluss . see on minu kurb nägu . kui palju me kaotasime kah ? miinus kolm . Lähme veel ühte mängu . oota , mis selle nimi oli , mingi Roptoopolis või midagi sellist ? okei , ma lähen rushin .
teie ei saa rassida, mina saan rassida. Teie ei saa rassida, mina saan rassida. Noh, nad saaksid tegelikult rassida, kui nad oleksid veits nagu targemad, nagu plus 10 IQ nagu. Okei. Kolt, loadi palun kiiremini. Oh yeah, boy. Hip. Minge palun peale. Palun. Tehke mulle palun jõulukingitus. Jaa, boi! Jubi! Siin videos on väga palju karjumist. Nii et hoietan. No mida, kuidas ma talle pihta ei saanud? See on mingi häkk. Nad häkivad. Nagu seda on näha, vaata, nad häkivad. Holy Jesus, kuidas me kaotame? Ma ei suuda rohkem teha. Üks pros. Nagu üks löök mingil tüübil teel ja rip. Ja. Miinus 3. Ma ei saa seda enam teha. Kolt, sa vedasin mind alt. Kolt, ma arvasin, et sa oled hea mängija. Aga sa kaotad alati. Nii et... Seda aega, Kolt. Väga lahe. Et ehk siis, et noh, et nagu, et... Ma pean ootama nutma, et ma pean selle video ära lõpetama. Okei, nii. Kolm. Kaks. Üks.